Ano em mais uma edição do Festival de São Salvador do Mundo. O certame que teve lugar durante os dias 17 e 18 contou com a presença de um vasto leque de artistas que abrilhantaram as noites. Grace Évora, Quino Cabral, Hélida Almeida e Pilon Tradição, que há mais de 20 anos não vinha a Cabo Verde, foram os convidados das festas deste ano. A festa do Santo Padroeiro do município de São Salvador do Mundo, que acontece neste domingo, contou com o já habitual Festival de Música, que teve lugar nos dias 17 e 18. Grace Évora e Zé Espanhol foram dois dos artistas que atuaram no primeiro dia e já no segundo e último dia do certame, nomes como Traquinos, Filhos e Belo Freire, Zeca Dinha Reinalda, Quino Cabral, Hélida Almeida e Cabo Lux fizeram a festa em Achada Igreja. A novidade da noite e que muita gente ficou até perto das 10 da manhã do dia seguinte para assistir é o grupo Pilon Tradição, que há cerca de 20 anos não vinha a Cabo Verde. Satisfação tanto para o grupo como para o público. Foi tudo simplesmente magnífico, né? Foi uma coisa que nunca, será vez no nosso pensamento, não pensava um dia podia acontecer, mas que já acontece, né? Mas foi muito bom. Foi muito bom. E o já tem um monte de tempo que tocava? Sim, no, seja ano que nunca pega a guitarra na mão. Para morte? Para morte nosso mano morre, depois no, no põe um lutro de seja. Isso quer dizer então que nos reúne só para bem para picos? Um mês de ensaio. Ai, gosta, tudo ano, nunca querer perder. Você que mais gosta nessa noite? Gosta de tudo. Hoje, hoje está mais sabe que ontem. Hoje sabe também. Não, por acaso, Para a organização, o facto de não ter havido nada que manchasse a festa, o balanço é positivo. Corre direito, foi 12 dias de intensa atividade cultural, musical nesse caso, com um cartaz de luxo. Ontem, sem entrar em detalhes, mas ontem no ficha com o Zé Espanhol e hoje no ficha com o Pilon, que é um conjunto que já tinha mais de 20 anos que apareceu para ali, um grande grupo, e parte desse é de ali de Pico Senhor do Mundo. Portanto, tudo alguém está satisfeito, já está 9 horas para manhã. Quase 10. Quase 10 horas. E foi mesmo assim, quase 10 da manhã, o grupo Pilon cantou a última música no festival da edição 2015 de Meu Senhor do Mundo.